Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ala salah. Hayye ala salah. Hayye ala felah. Hayye ala felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة إلهنا وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Erd erda Allah Teala ya. Dünya dünyaya Allah Teala ya. Erd û asîman mülkê Allah Teala ne. Ve lillahi mülkü semavati vel arz. Mülkiyeta erd û asîmana ji Allah re ya. Ji Allah Teala bi tenê re ya. Ê wekî go ji Allah tenê re dibe go li ser mülkê wî, li ser erda wî, di bin asîmanê Allah Teala da, di binê van ewra da, di binê vê tab û heyv û stêrka da, dibe go dengê Allahu Ekber, dengê Allahu Ekber azana pîroz bela bibe li hemû deverê dinyayê. Qur'ana pîroz dibe go li ser hemû deverê dinyayê bibe hakim. Lewra mülk mülkê Allah Teala ya. Erd erda Allah Teala ya. Dibe go Müslüman xebatê bikin ji bo i'lay kelimetillah. Yani gotina Allah Teala qanûna wî bi ser hemû qanûna bêxin. Çê nabe ku li ser erda Allah Teala hineke din ji xwe re qanûn û nîzama çê bikin û qanûn û nîzamê xwe têxine şûna qanûnê Allah Teala da. Allah Teala vêya qebûl nake. Dibê erd asîman û tişê navbera erd û asîman de min danê xizmeta wa ina xwe ji min re îbadet bikin.